Sedang ka jingeh keren ke Amerika pat ke Iran mentah ke sengi baar pat sengosir ke Shisha ya ke jing keren Ali Khamenei Persia ya ke Amerika. Ka jingeh keren hapdeng ke Amerika pat ke Iran kelas dang mentah ke janmit sengi baar ka kat new tarik Februari arah jarap hunriu ha ka jingeh keren kanong indirect ling ba ke Geneva. Halor kan nuklear bat ke Iran. Bat kad ba ke Amerika kadang kermen ba ke Iran kan poi syak jing sengutu jingmut bat keri Amerika. Kad ba nakaling jung Prime Minister jeng keri Israel u Benjamin Netanyahu umdon ke jingej watang kendidro ba ke Iran kan kongu kata jingkwa jung keri Amerika. Kumta nakaling jung Prime Minister jeng keri Israel u Benjamin Netanyahu ulas ngutu lupa ba kane ke jing keren kamla ban poi syakatong. Kat kum ki kubor ke Arab haka jing keren Ali Khamenei u Supreme Power jeng ke Iran ulah keren ru kumne da ke baong. Ba u Presiden Donald Trump ulah kam ba ke Amerika kadon yak tek sipai ki ba klain bortam haka pertai haringkat ki tirthma jongka. Henry Ayatollah Khamenei ulah ongpat bawat lada ke Amerika ka don yak tek sipai ki ba klain bortam haka pertai haringkat ki tirthma jongka. Henry yok lese ba enda kla syak khruit haka Iran. Kita ki sipai ba klain bortam haka pertai kin omla syu sisndon pandang ki klik biang nang ne syakmat. Kat ba hapa keren pat halor ke jing pha biang ke Amerika sakawe pat ke jahatma sya Middle East kata nalor ke USS Abraham Lincoln. Henry Ayatollah Khamenei ulah ongpat da kumne ba ya kata ke jahatma ke ba syirkhai ke bakit ya ke jethma. Kadang sengau syirkhai penban ya kita kitirthma jong ke Iran kibala ban pengam no sendon ya kata ke jahatma syadu traidu jong ke durio. Kata kamut kat kum ke jingkren jong Ali Khamenei ulah kam bawat lada kata ke jahatma ke ba syirkhai ke ba klanbor jong keri Amerika ki don hajan jong ke Iran. Henry ulah kampat ba ke ba sengau syirkhai bat ke ba syungsir ya ke sipa jong ke Amerika kadai ba ke Iran kan sa persyang ban pengam sendon ya kita ki jahatma jong keri Amerika. Kumta kane kadai ke jing pen triang jong ke Iran ya ke jing peta ya ke jing kwa jong keri Amerika bat ngin sepej lada ke jing keren kamlong ke bas siso ke Amerika kan sedang sisyan neem ban kerwit da ke tema Persia ya ke Iran kumbak lakam da Presiden Donald Trump namar ke Iran kelak kopteng da ke baong ba ke Amerika dalilai ruem kan omla ban penjot ya ke Iran haka ba pipa ya kita ki aircraft carrier ki jahat kit thema syajan jong ke Iran ka baab jeng ma kan dei bayo ka Iran kan sa pengam sendon ya kita ki jahat thema syatraidu jong ke durio kane kade ke jing berngam ka bateng jong Ali Khamenei Persia ke Amerika haka jingelam jong Donald Trump ti tungin sepej ke ba mi na kane ke jing keren haka sin ka baar ka Amerika bat ke Iran mentak janmit sengi baar bat ke ke bantang jan nang ne syakmat tong nang api ki wei bat ki khobor ki bantang wan ku blai sibon